Khadija, zerant de La Casa Fries and Grill à Saint-Pierre. La Casa Fries and Grill, c'est un fast-food restaurant. Notre spécialité, ce sont des poulets croustillants, des burgers, burgers croustillants, burgers poulet, agneau et grilled chicken, grillade poule, salade, du pain. C'est situé après SVM de Saint-Pierre, vis-à-vis ancien lizinn Compagnie Mauricienne, pou bann dimoun ki kone. Ok, donk, mo gagn lide pou nou ouver enn baz manze, parski mo mama so lame ti touletan siper top. Donk, mo vinn avek mo papa pou dir li nou fer sa. E si depi touletan li ti ena enn rev ki nou ena enn plas manze. E donk, li dir, ok. Lerla nou koumans konstriksion an septam 2020 e li pran nou preske 6 mwa pou nou resi fer tou sa e nou ouver an le 18 fevriye 2021. E kan nou ouver fevriye 2020, e nou regagn konfinnman an mars 2021. E an mars 2021, an se moman, nou ti sel resto dan landrwa ki ti pe fer livrezon. Donk, nou siper bien travay, nou siper bien travay pandan lakonfinnman. E wi, depi sa, boukou dimoun inn konn nou. Tou nou bann poule, nou pa frir li dan karay, pa kwa, non, li enn masinn spesifik ki frir tou sa bann poul la, ki rann li siper soft, juteux à l'intérieur et croustillant à l'extérieur. Ok, donk, nou meni, bon, li konsiste de kat diferan tip de burger kroustiyan. E apre, nou ena burger round de poulet grillé e filet agneau grillé. Me nou osi ena enn smash lamb burger. E ena oignon karamelize dedan, nou sos mayonez fe mezon. E nou osi ena bann add-ons kom dizef, anana. Sa se nou best seller. E ena enn burger alzerienn osi ki konsiste de lasos alzerienn e ki siper bon. Deziem best seller, ke se le Royal Burger. Royal Burger, se enn haut de cuisse de poulet désossé, frir, e lerla dan dipin, ena leti, le poulet e nou sos mayonez fe mezon, ketchup, e touzour ena bann add-on ki zot kapav azoute, kouma dizef, anana e oignon karamelize. Donk, pou le servis de livrezon, li konsiste plis o sant, kom Saint-Pierre, Moka, Réduit, Ebène, et de l'autre côté, Quartier Militaire. Donc, on est ouvert de mardi à dimanche, de 11 heures à 21 heures. Le numéro de téléphone, c'est le 52 54 68 04 ou le 54 45 99 00. E mo remersie tou nou bann klian ki tre fidel dès le début. Ena klian ki, fransman, depi 2021 ziska prezan, preske toulezour mo trouv zot. E pou bann dimoun ki pankor konn nou e pankor gout nou bann burger, mo invit zot a vinn gout nou bann burger, nou smash, e zis tou siper bon, se meni, anfet.